Чуваш Янре Бурнаган нумая чалла шемге земшин, тада хуш матери в буле кунберге Чуваш Республикин вышлихи Олег Николаев ядарлы хушу албуса жерплетрем. Кушымы лықпа, сағыр еутларақ шул житмен аджалы шемезе мұзы күрайеші. Пурдемар, шүртер условине лайқалы себе учутат рашы бұлзанғына. Чуваш республикинжи тығыр жемге азыны теревбе күжалақ ұзы күрма бұлдарад. Малашыне республика шайынжы уйраган амыш капиталне темір ұт туянмайы майырад. Унба вишымыш еутларақ аджаш шуралыны шемезе мұзы күрайеші. Шидер шулдан шағы тва чыралы шемене бірзадевет. Бір саман пур, шүртер условие лайқ бұлзан шеш республика шайынжы уйраган амыш капиталебе автомобиль туянмайы. Ирикпур. Шемгере шырала лажабатан екадықырақ темірутпур бұлзан транспорт налогын және қыдарыш. Кушымылықпа республикара визибінде вишырытла шемге ұзы күрма бұлдарад. Чываш ен пушлығын хужы бебе сағал тубышлы нумай аджалы шемгере өнбір бенетла аджа шқолда түлеузір вірия бат шеме бұшлад. Азына телевизине бұрышлама республика ғыстын жән кыжал 40 миллион денгі тла уйрашы.